Ob, ob tug muam, nej niaj hnub kawm nej tuaj mus dab tsi os? Neb puas tseem yog hluas nkauj los neb twb muaj txiv na? Es qhia wb puas tau ob tug muam? Ob tug nus, neb tuaj los? Wb yuav mus txiav taws tim roob tid xwb os. Ob niag dab tuag li wb twb tsis tau muaj tug tsis muaj tswv li os. Neb ho nyob qhov twg tuaj neb ho noog wb li ntawd ob tug nus? Ob tug muam, wb nyob puag nram Phav Kheb tuaj na. Wb tuaj Phav Kheb tuaj, wb tuaj nrhiav tham hluas nkauj ntawm wb zos Dawm Tsua no xwb. Yog li ntawd neb txhob hais dab tsi li neb mas, zoo nkauj npaum li neb na, ib tug hu cas hu cas qhia npe rau wb puas tau os? Rau qhov wb pom neb wb nyiam wb neb kiag li los. Es neb qhia npe seb ib tug hu li cas li cas rau wb os. Wb ntsib lawm tej kev tej paub hu thiab, wb los tseem hluas nraug, wb tsis tau muaj tswv, wb no tseem tuaj nrhiav khub. Es wb twb pom neb ua ntej tej zaum ntshe yog wb txoj hmoo yog raug neb los tsis paub os. Es neb qhia npe rau wb puas tau na? Pom ntawm tej tej paub hu li ob tug muam lauj. Ab tus nus, lub niag npe dab dab tuag xwb, neb xav paub los mam qhia neb tau kawg. Kuv ces hu ua Mos no, tus ntawd hu ua Xis no, es neb ho qhia neb ob lub rau wb thiab os, wb kuj xav paub neb thiab os. Ob tug muam, yog li ntawd ces puas zoo siab paub neb npe os. Kuv ces hu ua Tooj, ho tus tom no ces hu ua, kuv yog kuv tus npawg Txos, wb hu ua Txos thiab Tooj. Yog li ntawd zoo siab paub neb npe na, zoo siab paub neb npe, neb kav tsij mus txiav taws, ib ntsis wb nrog neb ua si nram neb tsev os. Es tawm los txog ces wb mus nrog neb ua si na, wb tuaj nrog nej cov ntxhais cov muam tham ua si xwb os. Ub, npawg Txos, tos pas tas npawg Kub hais li ntawd os. Ub, Mos zoo nkauj tiag tiag sav. Ua cas cov ntxhais niam txiv, cov ntxhais zoo nkauj na tseem tau nrog thawj ua niam txiv quav yeeb. Lub ntuj faib haum kawg li yom. Cia cov ntxhais phem mus rau niam txiv muaj nyiaj, cov ntxhais zoo nkauj rau niam txiv quav yeeb. Sib peem. Npawg Txos, yog li no ces cia kuv tham Mos na. Kuv tham Mos es koj tham ua Mos tus phooj ywg hu ua Xis ntawd, rau qhov kuv nyiam Mos lawm, kuv pom Mos kuv nyiam Mos lawm, thiab lub ntuj faib haum ne. Ces tseem faib tus phem mus rau niam txiv quav yeeb mas ntshe tsis tau txiv tag ib sim neej lauj. Ntuj kwv cov faib tus zoo nkauj mus rau niam txiv quav yeeb, ces tsis ntshai niam ntxhais txiv quav yeeb los yuav ntshaw tus ntxhais. Yog li no ces ntshe kuv pom Mos kuv nyiam dhau ces peb dab laug cov ntxhais kuv tsis xauj lawm. Ces kuv txo txim mus tham Mos seb yog Mos nyiam kuv ntshe kuv yuav Mos na, hais koj na. Wb sib aws ua ntej ua ntej, yog pom lwm tus koj mam tham tus no ces kuv niam kuv txiv tso kuv yuav poj niam ces yog kuv pom Mos nyiam kuv ces kuv yuav Mos ua ntej os npawg. Ob, npawg Tooj, hais koj kuv yeej kam thiab mas, rau qhov tias kuv ntsia los kuv nyiam Mos ib yam, tab sis kuv tib qhov tias li pas tas npawg Kub hais os. Qhov ib, twb uas npawg Kub mus nug saib phau saub los npawg Kub twb hais tau luag tias cov ntxhais pem no ces zoo nkauj tsis tshaj Mos lawm, tab sis Mos nim no xais xib teg dub dub ib teev rau ntawd, lub tias tsis lub tias thiab, cuag li ntaus cim. Tsis tas li ntawd Mos niam Mos txiv quav yeeb, yog li npawg Kub hais no tej zaum cia koj tham los mas, rau qhov kuv ntshai tsam ib hmoov hlob li nim no npawg Kub hais, qhov ob los txog ob hnub yus khwv tsis tau yeeb los niam tais txiv tuaj teeb tas li ntawm yus thiab tuaj taij yus noj yus haus tas li ntshe yuav pluag. Yog li ntawd kuv mam cia Mos rau koj tham os npawg Tooj. Ces lwm tus kuv nyiam los kuv ho tham, kuv tsis nyiam los piv tias koj yeej xav li poj niam sai ces kuv pom los kuv nrog koj nyiam kawg thiab kuv ntshai ob qho ntawd xwb. Ntshai ib, tsam nws sab tes zoo ntawd ces sab tes ntaus cim lawm. Qhov ob, niam txiv quav yeeb kuv ntshai ces yog koj tias ntuj yeej faib haum ces cia rau koj tham thiab puas nyiam koj los mas, yog nyiam koj los koj sib tub tham koj poj niam los mas, rau qhov kuv niam lawv tsis tau kom kuv yuav poj niam ne. Nim no peb tseem muaj niam tij tij laug nyob tsev ces cia yog koj nyiam ces cia koj xav ua ntej tso los tau mas. Npawg Tooj, ces mus wb mus yog cas koj lub qhov muag tsis ntsaig kiag, koj ntsia puag pem twb ploj pem koj tseem ntsia tas li na, koj nyiam dhau los? Ob, npawg Txos na, hais rau koj na, kuv hais no rau koj xwb, kuv ntsia kuv nyiam kawg li lawm. Ces xij peem kuv yuav tau Mos mus nrog kuv nyob, ho yog kuv niam kuv txiv lawv nrog kuv nyob tsis tau los zej zog nim no twb txawj faib tsev txawj tawm tsev. Kuv yeej xav kom hlub kawg hlub tsis tau los Mos zoo nkauj dhau ces nim no tsuav Mos tub tub nkeeg los Mos nrog kuv mus teb, Mos zaum pem tej cav siab siab, fiv cua ntsia kuv ua teb ib pliag kuv ntsia Mos ib pliag kuv yeej nquag teb na. Ces kuv nyiam nws ua luaj tiag. Zoo nkauj npaum no na, kuv hlob no tsis muaj ib tug nkauj zoo npaum li Mos li. Ces koj cia kuv tham tias kuv yuav Mos xwb os. Kuv niam kuv txiv hais tias kom yuav tus nquag tab sis niag nquag nquag ntshe ib hnub niag nquag nquag los txog niag phem nkauj yus tsis xav hlub tsis xav nrog pw. Yog tus zoo nkauj lawm mas yuav niag qhev yeej kam. Yog li Mos zoo nkauj npaum no ces ntshe kuv tham kom tau Mos kuv tsis ntshai ntag, ua ib zaug neeg nyob yeej txawj tuag xwb, Nws txawm hmoov hlob los kuv tsis ntshai Suav, kuv tau yuav nws ua kuv tus poj niam xwb. Ces cia kuv yuav na, npawg Txos na. Mog, cas ob tug hluas nraug puas tas wb ntsib ntawm kev ntawd kuj zoo nraug kawg thiab os, xyov nws nyob lawv lub zos nyob deb los nyob ze li mog, es koj puas nyiam thiab os, koj nyiam tus hu ua Tooj los koj nyiam tus hu ua Txos na mog? Ab, xyov Hmoob dab Hmoob tsi, nyuam qhuav txog txog ntawd xwb, xyov Hmoob muaj poj niam los tsis muaj, Hmoob lam dag yus xwb vov. Ntshe yus lam nyiam a kaj qhuav xwb lauj. No mas kuv nyiam niag Tooj dua, ho Txos no kuv tsis tshua nyiam tiag, yog yuav no ntshe kuv xum yuav Tooj ho. Kuv ntsia mas xyov luag puas nyiam yus tsis nyiam, yus tsis paub tab sis yus lam tham qhuav xwb os. Niag Tooj yeej zoo nraug dua thiab tiag. Ob mog, wb nyuam qhuav ntsib neb tim ntug zos tid xwb sav, xav neb tsis tau los no. Es neb txawm tau tawm neb khawm es los xwb, cas neb txog sai luaj li na. Kuv los no ces kuv xav nrog koj tham ua si os, rau qhov pom koj ib pliag tid ces kuv xav nrog koj tham ua si thiab. Es koj puas khoom nrog kuv tham ua si ib pliag no mog? Tooj, tham los tau kawg tab sis kuv hais rau koj, peb txom txom nyem, kuv tub tub nkeeg, kuv niam kuv txiv lawv ua kuv noj xwb, saib koj puas nyiam, koj nyiam los ho tham, koj tsis nyiam los hluas nkauj hauv zos no twb muaj coob coob es koj ho mus tham lawv os. Tsam hnub koj yuav tau kuv ces kuv tub tub nkeeg, koj ho tsis nyiam kuv txog hnub los Tooj. Ob mog, yog hais tias zoo nkauj npaum li koj, yog koj kam yuav kuv mas txawm hais tias kuv yuav tau koj mus, wb mus tom teb koj zaum tej pob zeb siab es lam cuag ntsia kuv ua teb xwb. Kuv ua teb ib chim kuv ntsia koj ib pliag xwb kuv yeej nquag ua teb na, zoo nkauj npaum li koj na, yog koj kam yuav kuv mas txawm koj tub nkeeg los tsuas koj nrog nraim kuv xwb ces kuv yeej kam yuav koj li mas mog. Tooj, kuv hais rau koj, kuv niam kuv txiv peb txom txom nyem os, kuv los tub tub nkeeg, tsis muaj noj muaj haus nyob xwb, niam thiab txiv los quav quav yeeb, saib koj puas nyiam lauj. Ib ntsis lwm hnub kuv niam thiab kuv txiv nkawd tuaj thov yeeb, thov roj, thov mov noj ntawm koj, saib koj puas nyiam os. Koj nyiam los wb mam tham os, koj tsis nyiam los wb txhob tham. Txheem tam sim no es wb twb tsis tau sib tham es tsis tau muaj kev hlub os, koj los tsis tau nco kuv, kuv los tsis tau nco koj, ces wb cia li tsum tam sim no xwb es zoo dua. Kuv yeej qhia peb lub neej tseeb tseeb rau koj, rau qhov peb yeej yog neeg txom nyem neeg tub nkeeg os, ib tsam mus tab tsis tau koj niam thiab koj txiv lub neej na. Mog, twb tsis yog kuv niam kuv txiv yuav koj mas yog kuv yuav koj xwb ne. Kuv yuav tus kuv nyiam, yog kuv nyiam los mas koj txawm nyob dawb thiab lwm hnub koj niam koj txiv quav yeeb tuaj thov yeeb los ntshe wb tsis muaj xwb, wb txawm muaj kuv yeej muab rau los mas. Koj qhia kuv nyob nram li koj ces koj yeej qhia suab dawb paug rau kuv lawm. Tab sis tiam neej no kuv nyiam koj dhau ces txawm tias wb khwv tau tau tsawg los yog niam txiv tuaj thov los yeej kam kawg. Rau qhov tsis yog kuv niam kuv txiv lub neej, yog kuv lub neej xwb ces kuv txiv txim los yeej tau los mas. Tsuas kuv nug koj tias koj puas nyiam kuv xwb. Yog koj nyiam kuv ces kuv yuav poj niam sai sai no lawm, ib hnub kuv coj koj ntag lawm. Ho koj tias koj tsis nyiam kuv ces, koj tias koj tsis nyiam kuv ces kuv ua ib siab rov qab mus tsev kuv tsis tuaj xwb mas mog. Qhia koj lub siab dawb paug rau kuv xwb os, kuv maj mus tsev thiab. Wb twb tham ntev ntev lawm na. Tooj, Kuv nyuam qhuav pom koj thawj zaug xwb, koj hais li los kuv yeej nyiam koj mas. Yuav los kuv yeej yuav tau, tab sis kuv yog neeg txom nyem, neeg tub nkeeg, tsam koj niam thiab koj txiv lawv tsis txais tos kuv ua lawv tus nyab os. Koj rov qab mus hais koj niam koj txiv pom zoo no ces wb mam li sib tham os, wb mam sib yuav. Koj tuaj thaum twg los kuv yeej kam yuav koj kawg si no. Koj mus hais koj niam koj txiv lawv tso na, lawv pom zoo ces wb mam sib yuav. Tsam lwm hnub koj niam koj txiv tsis pom zoo wb sib yuav ces lawv tsis hlub wb os na. Mog, li kuv hais koj xwb mas. Nim no kuv yuav koj los tsis yog kuv niam kuv txiv hlub os, yog kuv hlub koj xwb os, kuv hlub koj yog kuv yuav koj xwb os. Yog li ces yuav li koj hais mas, tsuav koj teb tias koj yeej nyiam kuv tiag tiag lawm ces kuv mam hais kuv niam thiab kuv txiv os. Tab sis txawm hais thiab tsis hais los yog kuv lub neej xwb, kuv xaiv tus kuv nyiam, yuav xaiv tus kuv ntshaw. Kuv niam thiab kuv txiv mas yeej taw tuaj tias nim no peb dab laug muaj ib tug ntxhais kom kuv tuaj so dab laug tus ntxhais thiab, tab sis cas kuv ntsia dab laug tus ntxhais kuv tsis nyiam kiag li. Dab laug tus ntxhais mas nquag heev thiab kuv tsis nyiam ces xij peem tus yog yus nyiam nyiam, yus thiaj xav hlub, yus thiaj xav khwv rau nws noj nws hnav nws tawm zaum los yus thiaj tsis khib khib yus. Ces kuv pom koj kuv nyiam koj mas, tab kuv rov qab mus tsev mus hais kuv niam kuv txiv thiab, kuv mam rov qab tuaj lawm twb ces mus thaum ntawd xwb lauj, txhob dag lauj, lwm zaus kuv tuaj ces coj koj mus yuav kuv poj niam xwb lauj mos na. Hais rau koj na, koj tias koj tsis nyiam ces pauv siab tam sim no, koj tias koj nyiam ces kuv mus ib hnub kuv tuaj ces kuv tuaj coj koj ces nrog kuv mus xwb no na. Tooj a, ua li mas kuv yeej cog lus rau koj tias kuv yeej tsis pauv siab li os. Kuv yeej tos koj ib leeg xwb. Kuv hlob luaj li no kuv twb tsis nyiam ib tug hluas nraug li, kuv pom koj thawj zaug xwb kuv twb nyiam koj lawm. Es koj tsis mus hais koj niam thiab koj txiv pom zoo no ces koj tuaj thaum twg los kuv nrog koj mus thaum ntawd xwb mas Tooj. Mos, yog hais li koj ces ua li no na, koj txhob dag kuv. Twb tham ntev ces wb mus tsev los wb mus lawm ob hnub peb hnub tom ntej ces kuv tuaj yuav tuaj coj koj xwb na. Rau qhov kuv niam thiab kuv txiv los yeej npaj npaj tau thiab ces kuv tuaj coj koj xwb os. Ib leeg txhob dag ib leeg, wb tham nrog koj nyob ntev tham ntev ces wb mus lawm na. Li ntawd. Ob, Npawg Tooj, raws li yuav poj niam ces kuv niam kuv txiv lawv kuj hais, lawv hais no na, nrhiav tus poj niam nquag thiaj li. Tab sis Mos twb qhia tias Mos nws tub nkeeg, Mos nyob tom noj thiab Mos niam Mos txiv ua quav yeeb, lwm hnub neb mus ua neej tsam Mos niam Mos txiv tuaj thov roj thov yeeb thiab thov mov noj los koj niam lees lus tib si. Ob, tej no mas kuv qhia rau koj na, muaj li Npawg Kub hais na, wb ntsib nram tsev Npawg Kub twb hais qhia rau tias tuaj txog pem no ces nyiam Mos xwb. Hauv lub zos Mos zoo nkauj tshaj plaws thiab Mos niam txiv quav yeeb Mos tub tub nkeeg, ces Mos li qhia yeej nram li ntawd thiab. Yog li ntawd mus tsev ua tib zoo hais koj niam koj txiv nkawd, Npawg Tooj, koj niam koj txiv nkawd tias xij peem koj lub neej li koj hais, koj yuav koj koj mam yuav, koj niam koj txiv tsis kam ces xuav tej dab laug tus ntxhais nquag nquag tag zog lawm. Poj niam tub nkeeg poj niam tsis yuam kom yus sawv ua tshais poj niam noj pw tsa tsis tso tsis tau pob, yog kuv mas, ob, txawm koj tsis yuav los kuv tsis kam yuav na Mos na, mas kuv xav kom koj npawg mas xav kom zoo zoo Npawg Tooj na, tsis yog yuav mas yuav lawm. Yuav poj niam mus tos yus noj tos yus haus xwb, niam tais txiv txawm tuaj thov yeeb thov roj thov mov noj tom yus thiab yuav cas khwv tau lawv noj lauj, khwv yus noj twb khwv tsis tau na Npawg Tooj, xav kom zoo zoo na, kuv xav tias wb kwv tij kwv npawg tsis xav pub koj yuav no. Npawg Txos, kuv qhia koj, wb kwv tij kwv npawg zoo na, thov koj txhob qhia kuv niam kuv txiv thiab os. Nim no peb dab laug tus ntxhais ntsia ntsia kuj zoo nkauj thiab tab sis swb Mos, Mos zoo nkauj tshaj plaws. Yog li ntawd koj txhob qhia kuv niam kuv txiv os. Koj txhob qhia qhov tias Mos niam Mos txiv quav yeeb thiab txhob qhia qhov tias Mos yog neeg tub nkeeg. Yog qhia mas kuv niam kuv txiv tsis pub kuv yuav los, tab sis kuv nyiam Mos dhau, thov koj txhob qhia na. Koj yuav qhia lwm hnub kuv yuav tau Mos tag peb ua tshoob tag koj mam qhia. Thaum ntawd mas kom kuv twb yuav tau lawm kuv niam kuv txiv thiaj txiav tsis tau kuv, es kuv yuav kom tau Mos xwb, koj pab kuv nqe no puas tau mas? Npawg Txos, yog koj pab tau kuv koj pab nqe no koj tseem qhia kuv niam kuv txiv sis lawv tsis pub kuv yuav Mos li ntag lauj. Ces thaum ntawd kuv tu siab rau koj ne Npawg Tooj na. Ob, Npawg Tooj, kuv lub siab xav mas kuv tsis xav pub koj yuav, tab sis xav qhov wb ua kwv tij kwv npawg zoo zoo. Yog koj yuav tus poj niam thiab koj yuav Mos no mus ua koj niam koj txiv tus nyab ntshe txog thaum kawg koj niam koj txiv yuav muab neb faib tsev sai sai os. Yog li ntawd koj thov kuv ib zaug lawm los kuv yuav li koj hais tau mas, kuv ua qhov tsis paub tsis pom xij peem. Koj yuav txawm zoo cas xij peem tab sis kuv pab koj khuv xim kom lub neej xwb hais tias yuav tau niam tais txiv quav yeeb thiab yuav tau poj niam tub nkeeg na. Mas kuv pab hlub koj xwb, yog tiag tiag yog tub nkeeg thiab txim txiaj no tej zaum Npawg Kub yeej yuav lawm, tos Npawg Kub los lawm los Npawg Kub xav hais tias yuav ib tug poj niam niam txiv quav yeeb thiab tub nkeeg no tos noj tos haus xwb Npawg Kub txiav txim siab zog lawm. Tab sis koj hais li koj rau kuv los kuv mam yuav li koj hais no mas kuv mam txhob tham no mas, es koj yuav tau mas tham tab sis lwm hnub nim no koj lub neej sawv liag lawm, kuv xav koj xav zoo twb tsis tau yuav na ces wb tsuas mus tsev, koj xav qhov no puag tom tsev, es koj mus hais yam rau koj niam koj txiv los Koj niam koj txiv nug kuv los kuv tias kuv ua qhov tsis paub tsis pom li xwb, qhov ntawd yog qhov kuv pab koj xwb os, tab sis kuv siab xav kom koj xav zoo zoo na npawg Tooj na, li ntawd xwb mas es wb mus. Tooj, neb niam mus ob hmo diam, neb puas nyiam dab laug cov ntxhais thiab? Puas muaj ntxhais zoo nkauj nyob twg neb puas tham tau hluas nkauj thiab os? Yog koj nyiam ces yuav yuav sai rau koj na Tooj. Niam thiab txiv, nej hais tias kom mus saib peb dab laug tus ntxhais, tab sis kuv pom dab laug tus ntxhais kuv tsis nyiam niam thiab txiv. Kuv mus nyiam ib tug ntxhais hu ua Mos no, kuv nyiam kawg nkaus twb tham tus ntxhais ntawd lawm, kuv tias los hais neb ua niam ua txiv los thiab ces kuv mus tos na, tus ntxhais zoo nkauj, zoo sab dab cov ntxhais niam thiab txiv, tus no twg twg pom twb nyiam. Yog nej tsis pub kuv yuav mas tej zaum tus ntxhais no nyob tsis ntev muaj neeg tuaj yuav na, tuaj coj na. Ces hais rau nej niam ua txiv, lwm tus kuv tsis yuav lawm, yog nej muab kom kuv yuav lwm tus kuv tsis yuav poj niam li na, yog yuav tus ntxhais hu ua Mos no kuv yuav yuav tib tug no xwb, hais rau nej niam ua txiv. Kuv nyiam dhau lawm ces kuv hais tias tab tom lub hli xiab ces kuv mus coj saib no, tag kis no ces kuv mus coj ntag niam thiab txiv. Me tub Tooj, tiag tiag yog koj mus tham dab laug cov ntxhais ces yuav tsis nug caj nug ces, xyov puas yog hais cov neeg phem los neeg zoo, neeg pom quav yeeb quav tshuaj. Tab sis koj mus tham lawv lwm xeem peb tsis paub es kuv ua txiv kuv hais tias koj txhob lam maj maj yuav no. Tso koj ib ob tug tij laug mus nug seb Mos niam Mos txiv pom quav yeeb quav tshuaj puas yog neeg tsim txiaj puas yog neeg ua noj haus. Peb ua neeg nyob yus khwv yus thiaj tau noj me tub Tooj os, tsis nyob nyob es nim no txog caij noj tau noj na, yus khwv yus nquag rau siab khwv, yuav xwab zoo thiaj zoo, yuav xwab quav yeeb quav tshuaj yuav quav yeeb quav tshuaj, yuav xwab txom nyem txom nyem lauj. Mas kuv ua txiv yog koj nyiam tus ntxhais hu ua Mos no mas, cia tso lwm tus mus nug tso mas pub koj yuav, tsam tau nim no haiv neeg tsis zoo ne, tsam ntsib niam txiv niam tais txiv quav yeeb tsis, hwm me hnub tuaj thov no tau ntawm koj, koj lub neej tsis nce li lauj me tub lauj. Kuv ua txiv kuv hais no xwb. Niam thiab txiv, nej yug tau kuv ib leeg xwb. Kuv ncig ntuj ncig teb tas no pom tus ntxhais Mos no kuv nyiam tshaj plaws cov tib si lawm. Tab sis hais rau nej niam ua txiv na, yog nej pub kuv yuav Mos ces kuv yuav xwb, yuav poj niam, nej tsis pub kuv yuav Mos ces tiam neej no kuv tsis yuav poj niam li, kuv mus loj leeb mus ua tub rog tsis nrog nej nyob li na. Rau qhov kuv pom Mos kuv nyiam Mos dhau lawm ces kuv xav tias yog nej pub kuv yuav no ces tag kis kuv mus coj kiag xwb txhua lub hli no siab. Ho yog nej tsis pub kuv yuav ces hais kiag rau nej niam ua txiv hais tias tej zaum tseem kuv tsis yuav poj niam mus li ntag. Hais rau nej niam txiv paub li ntawd kiag no na. Rau qhov nej txawm yug tau kuv ib leeg xwb los kuv nyiam nws dhau ces kuv yuav kom tau nkaus xwb ces hais seb nej niam ua txiv nej hais cas xwb. Nej pub ces kuv tag kis kuv mus coj ntag, ho nej tsis pub kuv yuav ces nej tseem nug nug no ces kuv tsis yuav poj niam li ntag. Kuv niam neb na, hais rau neb paub na. Koj txiv, wb tus me tub ces wb yug tau lub cev wb yug tsis tau lub siab. Yog nws twb ho hais li rau wb nws tsis pub noog caj noog ces ces kav liam nws xwb os, yog nws nyiam ces yog nws lub neej ces nws yuav nws xwb, wb tsis txhob txwv nws puas chawj. Nws nyiam los mus thov kwv tij mus coj rau nws xwb os es puas chawj. Tseem zoo li cas los kav liam nws, yog nws lub neej os koj txiv. Me tub Tooj thiab koj niam, yog wb tus me tub hais tau li no lawm ces yog wb los mus nug qab nug hauv tsam tus me tub ho tsis yuav nyab thiab mus tub rog ces wb yug tib tug tub xwb. Ces hnub yog nws lub neej nws lub siab nyiam siab ntshaw ces kav liam mas koj niam. Me tub Tooj, yog koj ua tub koj hais tus lus nrho no ces ua li no los mas tag kis neeg kiag koj mus coj thaum twg los los wb niam ua txiv wb mam nta kom koj tau nyab xwb los mas na. Ces hais koj tub li ntawd, yog koj tus, koj nyiam koj hlub koj ces koj tau hlub kawg puas kawg ntsis os. Txawm zoo li cas yog koj tus lawm, ob hnub koj yuav tus nyab los zoo nrog koj niam wb nyob tau los wb ho nrog koj nyob, nrog wb nyob tsis tau los nyias ho nyob nyias. Tej nas tej noog txawj cais ces koj mam cais lawv tej nas tej noog yeej tau. Wb xav tias yug tau koj ib leeg xwb ces yuav nrhiav tus kom wb nrog nyob tau, tab sis koj nyob tsis tau los wb tsis pom qab tu siab rau koj me tub. Yog koj hais tu lus ces tag kis neeg kis hais ib ob tug nrog koj mus coj nyab los xwb los mas. Es tham li no xwb nawb me tub na.